amore amore mio vogliamo fare pace si o no? no vattene via perché tu non sei romantico ma perché che cosa faccio che non sei romantica? io amo un altro perché lui una volta mi ha detto mi ha paragonato alla luna e lui al sole e mi ha detto lo sai il sole che cosa ha detto alla luna? chi ha detto? ah come sei pallida e grazie o cazzo che è la luna che fai nutta